Mandizibulisele ndinamkele kwi-News Extra wale veki. Igama ndinguNosiphiwe Mamase. Singalibazisanga amasikawulo siwarhuqa. Izandyondyo zemvula kwakunye nemozulu embi eMpuma Kapa ishiya amakhaya amaninzi kwa-Ward 31 Salt Lake onakele. Margaret van der Moni oneminyaka engama-75 ubudala nohlala kwisitalato iPamplin eSalt Lake kungoku nje uphila phantsi kweemeko ezimaxongo ngenxa yamanzi angene kwikhaya lakhe emva kwemvula ezimandla kwesi sixeko. uVan der Moni akakwazi ukuziphekela ukutya okushushu okanye azigcine eshushu kobu busika ngenxa kacimicimi wombane omane usenzeka. Uthi xa ezama ukupheka xa umbane ubuyile uye atshiswe zii-plugs ngabula makhumsha. Igumbi lakhe lokulala nalo lingenwe ngamanzi kwaye uthi kufuneka abeke ikhalibhodi ukuze ahambe phezu kwazo ukufikelela kwibhedi yakhe. Winter as dit baie erg, dan moet ons moet besem kaart. Die skoene loop hier lyk as die see. Onder die koeie eet seer. As 'n mens afklim vanmôre, ek klim nog af nou die kouse aan. En die water, ek sê, Jana. Uthi oku kongeza umngcipheko ngakumbi kwimpilo yakhe nanjengoko ekhathazwa sisifuba. Ek wil wag hulle moet kom regmaak vir my in die dreine buite om wat so vuil is vol water, nou loop al die water in die jaar en dan kom dit in die huis in. Ek het gevee, ek het die water uitgevee, toe ek hy plastic sandals aan, hy precies toe gly ek, toe val ek op die been. Ummelwane kaVan der Moni oneminyaka engama-72 ubudala, uPercy Zondi, ujongene nemeko efanayo nqwane kaVan der Moni. Indlu yakhe ijikelezwe ngamanzi kwaye akakwazi ukufikelela kwezinye indawo ezisemva kwendlu yakhe. See, I had a complaint here with all those water here. More than 20 years, we kept praying. Look how the place look like it is. It's not nice, man. We're not animals. We are humans. And I'm old. I'm 72. And my legs, hey, man. They must fix that stuff up, please, man. If they don't, it's difficult to work here nights, and it's difficult, very difficult. Le mvula imandla ibangele ukuba iintambo zombane ebeziphantsi komhlaba zivele ngaphandle kwaye oku kubeka abantu kumngcipheko wokutshiswa zezintambo. Isithethi sesixeko Nelson Mandela Bay City, abahlali abakwindawo ezisemazantsi bafuna uncedo lokufuduswa kwaye baza kuzimamela izikhalazo zabahlali abathe bonakalelwa zizindlu zabo ngenxa yentlekele yemozulu. Flooding has been reported in several areas with major roads like the N2 Stanford Road and Old Utenek Road experiencing serious traffic disruptions. Some residents in low-lying informal settlements have been evacuated to temporary shelters. We urge all residents to remain calm, stay vigilant and avoid flooded roads and rivers. Nangona kunjalo usodolophu babalwa Lobishe uthi isilumkiso semozulu ngemvula ephazamisayo esikhutshwe yinkonzo yesimo sezulu kwindawo ezisempuma Kapa sehlisiwe ukusuka kwinqanaba lesihlanu ukuya kwinqanaba lesibini. uLobishe wongeze ngelithi umasipala uza kuqhubeka nokujongana nolawulo lwentlekele kulo masipala umbaxa. We have been communicated to by South African Weather Service that the anticipated level 5 of rains have dropped to level 2. We want to communicate to our residents that even though the levels have dropped, our joint operational center for disaster management will still be open and be ready for any occurrence. Even the one of Utenek will be open so that any eventuality that might come, we are ready. uLobishe ubongoza abahlali bomasipala umbaxa ukuba balumke ezindleleni ingakumbi ebusuku. Kwindaba ze-MPK TV ndinguJessica Bobo eGqeberha. Yenza izicwangciso zokuvala inkampani eneminyaka engama-78 iGoodyear eKariyerha nevelisa amatayeri.
Ukuvala kwale kampani kuza kushiya abasebenzi abangapha kwama-900 bengenamsebenzi. Oku kuza ngexesha iphondo iMpuma Kapa ijongene nomyinge we-41.9% yentswela-ngqesho. Sidale ukunxunguphala kwabantu abaninzi isicwangciso sokuvala kwenkampani evelisa amatayere iGoodyear eKarega. Bangaphaya kwama-900 abantu abangaphulukana nomsebenzi ukuba le nkampani iyaqhubeka nesigqibo sokuvala. Le nkampani ise imbalelwano kumbutho wabasebenzi iNUMSA ebhalwe phantsi kwecandelo uSection 189 omalunga nokuvala le nkampani ngenxa yokunqongophala kwemfuno nezidingo zokuqhubela phambili nokwenza imisebenzi kule nkampani. Owayesebenzela le nkampani iminyaka eli-18, uMbuyiselo Mdlokolo uziva ekhathazekile zezindaba. Uthi ziza kuthwaxwa yindlala iintsapho zabasebenzi bale nkampani nanjengoko beza kuba nengxaki yokuphelelwa ngumsebenzi. Because things started changing, I think in 1995, one of our companies, Goodyear in Philipsburg in Germany, was in the brink of shutting down. Same applies, Goodyear Cisterna in Italy was also in the brink of shutting down because they were not performing according to the standards. So what we did as Goodyear, we went there on a fight-finding mission and we learned what they did because they were able to turn those companies around and they are still running today. Now, I think the crisis that we're having in UTNEC today is the level of management. I don't think they're up to speed because if they were competent, they could not fail the entire Goodyear family in UTNEC together with their families, together with the community, especially the taxi industry. Ukanti uMdlokolo nosebenza kwicandelo leteksi ngoku uthi nabo kweli shishini baza kubethakala ngokuba liza kwehla izinga lokukhwelwa kweteksi kule ngingqi xa sele ivaliwe le nkampani. The droppage of the the employment levels here is humping us directly on the number of people that are loading. So the revenue that we'll be taking now on monthly basis will decrease dramatically. Bambi basibona njengesigqibo esingakhange sibanike ixesha elaneleyo abasebenzi lokulungiselela ubomi babo bokufuna umsebenzi kwakhona kwezinye iinkampani. Goodyear situation dismayed us by discontinuing production in UTNEC. They employed the employees that are going to be affected are 900 and odd employees, where they were invited and they were only told in that meeting in 5 minutes by the managing director of the company that they will discontinue the production, which impacts so badly to the entire community of UTNEC. Isithethi sombutho wabasebenzi NUMSA City sibakhathazile esi sigqibo logama lombutho kwathembisa ukulwela abasebenzi izixa zemali zabo. The National Union of Metal Workers of South Africa is deeply concerned about the announcement made by Goodyear South Africa to close down its manufacturing plant in Uitenhage. The impact of this decision is that at least 907 workers will be affected through possible job losses once this decision is implemented. As a union, we are deeply worried about workers, we're worried about their families, because the Eastern Cape province is a province that has got extremely high unemployment. According to Stats SA, the unemployment rate there is as high as 42%. At the same time, not too long ago, ContiTech, which is part of Continental Tires, recently closed down one of its plants there. As a union, we are committed to defending jobs as much as possible, and obviously during this process we will do everything possible to ensure that workers do receive fair compensation. Ukuvala kweGoodyear kungaba nefuthe kumashishini axhomekeke kwimveliso zayo. INUMSA ilinde ukuhlala phansi kunye nekomishini yolamlo lwemisebenzi iCCMA kule veki simikuyo. Kwindaba ze-MPK TV ndinguJessica Popo ndiseKarega. Ukanti ngelo nqaku umbukeli makhe sithi qada evenkleni. Manibuye namkele kwakhona kwezindaba.
Abahlali bakwa-Ward 37 eGqeberha balugcwabevu ngumsindo bathi abafumani izinkonzo kule ndawo. Aba bahlali bakwathi uceba wabo uthengisa ngomsebenzi yaye bafuna ehle esihlalweni sakhe. Clean School residents under Ward 37 protested outside the Nelson Mandela Bay Stadium in Gqeberha, where there was a council meeting to vent their frustrations about their ward councillor, Tyrone Adams. They are saying there is no service delivery in their area and that they want the councillor to vacate the office soon. They come, they give me a plot for my father's house where they will build his house, but nothing happens. They came back, they told me, the people said it's a property owner's plot that. Nothing. I'm feeling like I can spit in that lady's face because she's sitting on that chair there, peacefully. Another resident, Cornelia Goliath, says she paid money to get councillor to get a job. She alleges that Councillor Adams told them to pay. This mother of a 5-year-old boy says she had to borrow money from her boyfriend, thinking that her days of being unemployed were over. But to her surprise, she didn't get the job. Then he told us we must come again the next day for the 170s. Then we pay the 170s. She says that they were told that the money was going to be used to buy uniforms. Yes, I did ask the councillor, and then he said it's for the overalls. Ne? Chanel Bone says they are living like second-class citizens in this ward, and they have been complaining to the councillor, but their complaints don't get taken seriously. My problem is that I've been living in my grandfather's house for a long time now, since I was born. And still, since my grandfather died, I don't have electricity, not even an electricity box. And there's a pole there behind us. They don't even fix that electricity pole. It's still the same. People must get wires to get power from the box, and that's not right. The residents say they want the councillor to do his job by improving their living conditions or step down from his position. And then the water that's from over the road comes down to our sheds, and then it comes underground, and then it comes underground, and then it's a whole dam in my house, and in everyone's houses it's dams because we're down and the stone houses is up. When it's even over the road, the water comes from over the road, and then it breaks there by us. And Danielo kakhulu ngamanzi maninzi pendeni. Councillor Adams says that he is doing everything in his power to ensure that the municipality brings services to the ward. He says that he has never asked anyone to pay for a job and that he is going to take a legal route to clear his name in the job-selling scandal. Reporting for MPK TV News, I am Jessica Bobo. Abahlali belali yaseHlosini eNgqushwa batyelele usapho lakwaKhunjuzwa beya kubopha inxeba emva kokubulawa kukatata welikhaya uVuyisile Khunjuzwa nofunyenwe ngentseni yangomvulo kudade wakhe edada kwichibi legazi kwindlu ahlala kuyo. Uyamkela Chiwo uthethe nelungu likaKhunjuzwa. Ukuzama ukubopha amanxeba osapho, abahlali belali yaseHlosini baye bahlabelela ingoma bengenisa inkonzo yomthandazo bekwadlulisa namazwi ovelwano emva kwesisile kusehlele olusapho. Ngomhla wesibini kule nyanga kule lali kuvukwe umzimba kaVuyisile Khunjuzwa udunduluze phezu kwechibi legazi kwindlu ebelela kuyo ekhayeni lakhe. Kuvakala ukuba uKhunjuzwa obenamanxeba okuhlatywa ngebhozo. Uba unxibe impahla zakhe ebenxibe phezulu, usanxibe ikawusi kwaye kunebhoso elikhulu elapha ezimbanjeni kuye ngase-left. Ukhona amanxeba amaninzi apha ezimpahleni zakhe e-right, icala se-right. Kuthe kufikeni kwamapolisa ke ekolo sithombe segazi ke athe kumguqula kwakhe amapolisa safumanisa uba uVuyisile unqunyulwe umqala wakhe, amathumbu akhe angaphandle esuswini. Esi sihlobo sosapho sithi kuyothusa ukuba umfi nobeneminyaka engama-63 aphulukane nobomi bakhe ngolu hlobo kuba ebengumntu woxolo ongenakuze umfumane kwiingxoxo nakwimilo yelali. Ukanti usihlalo wekomiti yelali uThembela Mbaza uthi ziliqela iziganeko ezilolu hlobo eHlosini, kodwa akukho namnye umntu owake wagwetywa ngenxa yazo.
Ingxaki apha kwezi case kukubana kungabikho mntu ubanjwayo. Amapolisa afika ngalamini ezokujonga kule crime scene izabe ibekiwe bajonge benze ke lo cwaningo labo balenzayo, kodwa singaze siphinde sifumane into ethi kukho umphumela abaphume nayo phaa kula crime scene onokusisa ekubeni bakube kanti kubanjwa umntu ngenxa yezo zenzo ezo. Itshantliziyo lijongene namalungelo oluntu uPetros Majola weKhula Community Development Program uthi amapolisa mawabhinqe umfutshane aqinisekise ukuba uyabanjwa umrhanela kwesi siganeko kwaye agwetywe ngokufanelekileyo. Maka kutshutshuzwa ngendlela yiyo. Nxa ugweba khawugwebe kakuhle umuntu abone into bana sozibe ndiphinde ndiyenze lento. But ngoku umuntu owonileyo xa gwetywa ungathi ube inyama embizeni ugwetywa aphume ngoku ngeli xesha ephuma ude aphume omnye kungekangcwetywa kwalo muntu ambuleleyo. Into esiyifunayo kubahlali balapha eNgqusho Ehlosini mabathi nxa bebona lento apha kumabonakude beyiva nakwezinye indawo bakhangele umbulali because sifuna ubulungisa for utata. Amapolisa athi awukabikho mntu ubanjiweyo ngesi siganeko kodwa ityala lokubulala livuliwe. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-MPK eNgqushwa. Makhe siphinde sithume umntana evenkileni. Ndiyanamkela kwakhona kwezi ndaba. Inzalelwane yaseGqeberha uLuvo Dyantyi ukunyaka wesibini esenza inkqubo yokulolonga abantu esantini kunye namaqela entlobo zemidlalo eyohlukeneyo kwesi sixeko. The program, held at King's Beach every Friday and Saturday, aims to enhance the well-being of participants and the athletes. The organizer says people are attending the training. It was not easy at all, but we had to bring something to Gqeberha, especially for the players, just to get them a little bit of experience of how Cape Town players and other professional players train, as from Coach Lwazi. Coach Lwazi Ngala Football. Bayasebenza kakhulu phayana uLwazi with professional players, so bringing him this side was to our players to explore more. Multi-sports coach Lwazi Mlonyeni mentions that exercising on the sand is an effective way to improve fitness levels. Esantini, it's more high intensity, more conditioning, because Santi, it holds you back. So you have to focus on the sand, you focus on the drill. So it's a lot of movements, than Engqeni, because Santi is a bit heavier. So I would think it's more quality, more fitness, and you get the fitness quicker, more conditioned is. Do they get tired? They get tired quicker. So you always try to give them a time to give them a break. So you monitor your time. It's not the same as maybe its duration is a bit longer, but in the sand you try to limit the time just a bit so they can recover. So there was a while going to get energy after. Participants in the program says they're enjoying working out on the sand. This thing is about working out, and for me the first time working with Luvo in our class, so it's a privilege for me as well to work here. I just want to work out and reach the level where I must be. I expect to they must guide us. Mentality-wise, all the training, fitness, everything. So I expect a lot of work here. We must work hard and everything. I feel like it's very good, and I'm happy to be here, especially with my teammates, because we don't experience this opportunity enough, and it's very nice to be here to get this opportunity, because most teams don't get this opportunity, and we're grateful to be here. The Luvo Fitness Program promotes the healthy lifestyle and encourages individuals to prioritize their physical well-being. For MPK TV News, I am Linge Cwabe in Gqeberha. Ziyaphela apho mbukeli ezindaba, ndininqwenela iveki entle.